Xavier Langlais, un den a bouez war bet ur livadurioù, ur lenneger, un arzoù relijiel, pe war istoer skritur ur brezhoneg. Ha c'hwec'h munutenn 'meus evit lakaat ur gaoj àr tout an traoù-sen. Neuze n'eus amzer da goll. Ganet eo Xavier Langlais e 1906 ba Sarao. Hag a-vichoar ema dedennet get un arzoù. Àr-lerc'h bout tremenet yaouankiz e Bro-Euskadi e ya da skol-veur an arzoù-kaer e Naoned e 1922. Ha da atalier Ernest Laurent ba Pariz etre 1926 hag R20. Gober a ra un tamm a bep tra. Engravadurioù, livadurioù, tresadennoù, Netche souezhus neuzen deuet anezhañ e 1924 e-touesk ur strollad arzourion nevez krouet, ur Serbreur. Ema un ezel yaouankañ hag e vo prezidant deuet ur strollad bar bleadoù an 30. Peuzistroa a Bariz àr-lerc'h e studioù e klaska gounit e dambara get un arzoù. Sevel a ra strollad un droellen, l'atelier breton d'art chrétien, avet krouañ traoù e lec'h hag a bep seurt ba ilizioù pe chapelioù. Hag e 1940 e ta da vout kelennour ba skol-veur an arzoù-kaer ba Roazhon. Mes milvrudet eo Xavier Langlais ba bet ur livadurioù eu. Hag en deus resevet prizioù èl kani New York e 1962. Ha brudet eo hiriv un deroir aveit diliour technique de la peinture à l'huile, skrivet e 1939 ha troet ba ur bochad hierañ er bed a-berr. Ha posubl e vez lâret kement a dra war ar labour arzel, met graet en deus ur bochad traoù arall. De skouer ba bet ur lenneger. Bar bleadoù 30 e skriva pennadoù ba Gwalarn, kazetenn Roparz Hemon. Met skrivañ a ra ivez Perioù-c'hoari, baronegoù, romantoù, ha just a-walc'h e romant Chetan Enez ur rod, skrivet ur bleadoù 40, zo ur runtan romant skiant-faltazi ba breton. De Chetan pen en doa skrivet ba breton, met ema bet kollet ur skouerañ get ur bombezadegoù. Neuze embannet e galleg e 1946 ha ba breton e 1949. Hag èl just e skeudennaoua an istoer get he dresadennoù, èl ba rari lurioù. E 1930 e embanna Tristan hag Izold, un droidigezh jetan e brezhoneg hag un istoer seu. Hag àr-lerc'h e kroga Langlais de adskrivañ romantoù ur roue Arzhur. Ba galleg modern hag aes da lenn get ur pal o skrivañ ba breton de heul. Embannet e vez ur pemp romant etre 1965 hag 71 ha resevañ a ra ur priz get Akademiezh C'hall. Siwazh ne droad cheu nameit kanit chetan ba breton, e-raok mervel e 1975. Deuet hon eus ema ur yer a-bouez ba e oberenn. Dastor ha posubl eo lakaat ur gaoj àr Xavier Langlais hep lakaat ur gaoj àr tout per en eus graet aveit ur yer. Ya, posubl eo. Met net cheu per e yan de rebir. E 1912 ur Xavier Langlais zo c'hwec'h hag e ya get e yontr d'ur brezegenn a-zivout ur yer kaset de benn get Loeiz Herrieu. E gejadenn get ur bar-laboureur e verka ur paotr hag e gasa ur c'hoant dezhoñ da zeskañ yer e dud-kour ha ne oa ket bet treuzkaset ba e familh. E-pad e yaouankiz e tastuma kanennoù ha kontadennoù get tud-kour Gourenez Rhuys. Peuliad da studiañ e Pariz e keja get Roparz Hemon hag e teska lenn ur yer. Fonnapl-tre e wela ba peseurt dañjer ema ur yer. Hag avetoñ ne vez ket savetet namet en ur vout desket bar skolioù. Mes aveit ur robir, ema ret kaout ur mem skritur aveit rar un dud. Gram marsen ur poent-touch fonnapl àr istoer ur yer. Ur bleadoù 30 eh eus div skritur implijet. Ur ALT, krouet e 1901 get ur yeradurour Frañsez Vallée hag ur yerour Émile Ernault en ur gemer harp ar skritur brezhoneg Bro-Leon kentoc'h. Sed aze ur skritur implijet get Roparz Hemon ba e gazetenn Gwalarn. Hag ivez ur skritur wenedek implijet get skrivagnurion a Vro-Gwened hag e penn anezhe Loeiz Herrieu get e gazetenn Dihunamb. Xavier Langley e anava mat un daouzant-se. Ha gouiet a ra ema ret d'o lakaat da labourat asambles aveit krouain ur skritur hepken. Ema Xavier Langley l'anaveudjont aveit ur labour-se. Krouain a ra emvodañ kas a ra lizhiri, kannigain a ra traoù ha klar a ra lakaat un darn vrasañ hag ur rezesket ba ar raktres-se. Siwazh ema kompliket un darempred etre un daou benn bras. Met donet a ra da benn Langley hag aout un emvod get rar an dud en Oriant e 1936. Hag àr-lerc'h bout chenlabouret asambles e vez asantet tout ur chañjamantoù aveit krouain pervo anvet deueatoc'h ur peurunvan. Ni oar ema stanket an traoù get Roparz un toullad amzer àr-lerc'h, heuliet get Loeiz arruet chwer get un afer-sen. Krogain a ra un eil brezel-bed ha Xavier Langley laoska jeti ur raktres. Mes e 1941 e tistroa Roparz àr un afer-sen get tout per a oa bet dibabet e 1936 achete ur peurunvan asantet. Mes hep un aer lakaet ba raktres-se get Xavier Langley ne vize ket bet gwraet james. Ha gwraet en deus sur bochad traoù arall aveit ur yer, èl de skouer chen krouet KEAV er bleadaou an 30. Xavier Langley e oe dan dibar lorn ar raktresoù ar bed un arsav ur lenneger petramant ur yer. Un dan hag en doe ur sell àr un dazont ar pep tachenn. Ha netcheu rar un dud en deus merchet don bed ur livadurioù, chemen a ved ur yerroù.